prijateljsku igru Koga nema, bez njega se može. Voditeljica je profesorica Sandra Vukić-Đelo. Večeras ću vam prikazati priču nad pričama, bajku nad bajkama, pepelugu, kakvu niste vidjeli do sada. Malo povijesti za početak. Braća Grimm bila su braća i prezivala su se Grimm. I mrtvi su. Pa dobro, jeste vi glumite? Šta bi mi se trebalo? Samo tako? Pa da, samo tako, pa glumite za Boga. Ajmo dalje, nastavite. I mrtvi su. Ali prije nego što su stigli umreti, napisali su 210 bajki koje danas znamo. Oprostite što prekidam, ali oni nisu napisali te bajke, nisu ih napisali! Jesi ti glup? Peti put. Ako si mrtv, onda si mrtva i šuti, razumiješ? Ne priča. Jel možemo dalje, molim vas? Braća Grimm nisu napisali 210 bajki koje danas znamo. Bili su lažljivi gadovi. Trebali bi iskopati njihova tijela i pljunuti na njihove ostatke. Samo su ih sakupljali, nisu ih napisali, sakupljali su ih! Pa dobro, jesi li ti normalna? Jesi mrtva? Ako si mrtva, pa brate meni, onda šutiš. Ležiš i šutiš. Mrtvi ljudi ne pričaju koliko ja znam. Okej? Jesmo? Jel možemo dalje? Dakle, jednom davno, bila je djevojka koja je bila siroče. Oh, kako sam siroče. Ne valja, to ne valja. Ja hoću više patnje, hoću više agonije, tuge, jada, razumijem. Pa publika ti treba vjerovati. O, kako sam jadna! O, kako sam siroče! Mogu to dobiti? Ajmo još jedno. Oh, kako sam siroče. Oh, kako sam tužna. Život tako tužan. Dobro, dakle, majka je umrla i otac se ponovno oženio. Majko, gdje si majko, jesi li mrtva? I žena koju je oženio bila je lijepo glicano zlobitalnog srca. Nova majka je takva vještica. Ona zapravo i nije prava vještica. Zašto moram čistiti kuću? Zašto moram spavati u kuhinji pored vatre? Zašto, majko, zašto? Vjerojatno zato što si svima išla na živce. Kako je moj život tužan. Pokriću se žarom i pepelom da mi bude toplo. Au, vrući su. I nazvaše Pepeluga. Pepelugina maćeha imala je 2 kćeri. Obje jednako lijepe. Ispričavam se, čini mi se da si pogriješio. Ja sam lijepa, one su ružne. Pa dušo ovdje piše da su i one bile lijepe. Mislim da smo mi to konstatirali, da su zli ljudi ružni, a da su dobri ljudi lijepi. Jel možemo sad dalje, molim vas? Ajde. Kako su zle prema meni, tako zle, moje suza, toliko suza. Ispreći ove prašne ploče na podu. Gle šta je mačka dobukla? Jel to smrdi ili je to ona? Pa ne mogu vjerovati. Ne valja, kako smo vježbali? Pazite, mi smo vježbali. Ajmo da čujem kako smo vježbali. To si ti. Tako je, ti si straka i hoću vidjeti straka. A ti? Gorila, di gorila, di gorila. Ajde. Gle šta je mačka dobukla? Jel to smrdi ili je to ona? Da ti je dobro ti se? Mislila sam da će ti se svidjeti. Pepeluga, moraš me spremiti za bal. Koji bal? Zašuti! O Bože, on kad si zlo prema njoj. Dakle, princ organizira bal. Tako je, zgodan. Kada ga pogledam, poželim mu stisnuti guzu onim njegovim privatnim stajicama. Stiskati ju do bespočarnog. Jesus, nisi normalne sve? Želim ga Kristi. Mogu li ja moći? Naravno da. Ne možeš. Balovi su za ljude koji se peru. Mogu nagradu za tebe.
pravi ljepša moje. Meni treba princ. Meni treba princ. Dobro, ali treba će mi jako puno šminke. I dobra kakva je bila. Tako sam dobra. Pepeli ga odjene obje sestre za bal. Kako sam prekrasna. Kako sam seksi. Život, kako nepošten, soba se vrti, zašto Bože, zašto sam ja samo sluga? Niže od prašine, niže od glista koje pužu ispod prašine, tako nisko, od sad ću svaku večer zaspati u suzama. I baš tada užinjena zla maćeha. Baš tada užinjena zla maćeha. Dobro, gdje je maćeha? Ne znam. Fino, ne, ja sam znao da to je malo ne mogu povijeti u mačku. Dobro, a što sad vi usvojite? Korak ćemo dalje bez maćehe. A što me briga, pa neko zamijeni. Ajde, ti. Ne mogu, ja sam u idućoj sceni. O, fino, divno, krasno, itko? Nitko. Dobro. Onda ću ja umjeti mačeha. Mačeha. Najljepša uloga ikad. Sjećam se još prvog razreda i Maskembala. Svi dječaci su se zamaskirali u Batmane, Supermane, Spidermane. A ja sam bio mačeha. I bio sam najljepša mačeha ikad. Imao sam svoju roza tijaricu i svoju roza haljinicu. To mi je bio najljepši trenutak u mom životu. Sve do trenutka kada mi psihijatar nije rekao da sam dečko. Dobro, jesam rekao, koga nema, bez njega se može. Idemo! I baš tada užinjena zla maćeha. Pepelko! U čemu je problem? Život je jad koji ga slijedi. Barem moja majka, moja jadna, draga, mrtva majka bila živa, ona bi me povela na bal. O, Pepelo. Dozi, sjedni mačehi u krilo. Navikni se, dušice. Opa! Malo smo se upucili, a? I kaj ga volete, jel da? Čovjek bi mislio da kad spavaš u prašini, da kada se hraniš njome, da bi malo smršavila. Da. A sada reci ti svoj mačehici, ti bi htjela ići s nama na bal, dušice. Pa razmisli prije nego odgovoriš, pa tamo su ljudi koji te mrze iz dna duše. Znaš što? Ma imaš sreću što mi ideš s nama. Recimo, da upoznaš novog svog princa. Ispod čeka je sve u redu, ali on primijeti nov zadah iz svojih usta, jer ne koristiš zubni konac već 7 godina. Padem Nexus i cijelo kraljevstvo je u opasnosti. Upravo tada jedna od Pepeljinih sestara uđe u sobu. Prati mi, ja sam bila prva! Prati mi, U čemu je problem? Obećala je da ćemo se sljedećoj sceni zamijeniti za Beriku i sad mi ne želi dati. Ne, nisam ja. Ma jesi? Nisam. Još si obećala. Nisam ti. Ma lažnivice, ne. Evo ti moja Berika, pa bilo mi sam. A je, rekao ti je Berika. Ok, nećeš ti po meni, ću ja. Pa neće nijedna, ne gubite mi se. Sve ću sad. Upravo tada jedna od Pepeljinih sestara uđe u sobu. Majko, ideš li? Evo dušu, samo što nisam, ali idi ti bez mene. Ja ću vrlo brzo. U redu, papa! Ali tada s druge strane uđe druga Pepeljina zla sestra, Gisela. Stvarno bi morali poći. Pa samo ti idi, vještice! Vještice? Mama ti vještice! Svrkoć, mama, nisam tak mislila. Znaš da ja tebe jako volim. Kravo! Jel krava? Sad će ti ta krava pokazat kak se toče! Jel ti znaš da je žuti pojas u terapiju?
na bal. Samo molim vas, gubite mi se s očiju. Ali one nisu otišle. Dobro, ko je tebe postavio za pripovidača, ha? Ajmo, crta! I one tako odoše. Hvala. Sad, Pepeljugo, pošto sam ja tvoja dobra zla mačeha, odlučila sam u pepeo prosuti prosu. I kada ga pokupiš, možeš s nama na balu. Rečeno, učinjeno. I prospe zdjelu prosao pepeo i rekao. Što je prosao? Ide u jug i teško je vaditi iz pepela. Zašto ja uvijek moram biti kažnjena? Dobro, pa koliko teško može to biti malo učiniti? A nikada neću ići, nikada prokleta sam. Ali što je to? Što bi to moglo biti moja dobra vila? Bile su to ptice. Imam pitanje. Jel moram glumiti svaku pticu posebno ili mogu biti skupina ptica? Čip, čip, čip! Dobro, može biti skupina ptice. Čirip, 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 gledajte ptice, kako su lijepe. Dođite, moji pernati prijatelji, pozovite sam proso iz pepela. Zap, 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 zap. Ne zov ptice, proso. Zap, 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 ne zov, proso. Proso, proso. Kako sam blagoslовljena, hvala. Ptice, letite u slobodu. Baš tada dođe Pepeljubina zla mačeha. Pepeljugo, mi sad idemo. Lezla mačeha, maknula sam suzom iz pepela. Misliš proso? Da, i to. Vidi, čini se da mala ipak dobro vidi. Znači da s vama na bal, kako volim bale. Balove. Dušice moja, a jednostavno nisi dovoljno dobra za to. Pa što bi si ljudi misli kad bi vidjeli da tebe vučemo za sobom čitavu večer u tim smrdljivim i odvratnim droncima. Fuj, ali sorka, čao. Tako okrutan. Ali što je to? Što bi to moglo biti moja dobra vila? Ženo, nema vila u ovoj predstavi, samo su ptice, ajde, koji imaju haljinu u kljunovima. Gledajte kako je lijepa haljina. Hvala ptice. Kako je divna. Kako je prekrasna. I roza je. I tako je divna. I miriše. I mekana je. I sad bih ja nešto trebala reći, ali meni redatelj nije napisao. Sad svi gledate. Pepeljub je imala svoju haljinu i mislila je da je najljepša. A mislim da sam najljepša. I sada idem na bal. Ali bal je čuvao šepajući jednoki čuvar Stipe. Ajme, mati mila, čak ti dite radi svodi na ovom balu? Molim vas, molim muđe. Začepi! I baš tada dođe Pepeljubina zla mačeha i njene kćeri. Pepeljugo, šta ti radiš ovdje? Kako si jadna? Haljinu. I idem na bal jer su mi je ptice donijele. I u to se spuste ptice. Cirip, cirip, cirip. I iskopaše Stipi drugo oko. Ptice! Upala sam to! I bio je to velik bal, i lijep bal, i veličanstven bal, i svi su plesali. I upravo tada, njegovo kraljevsko visočanstvo, princ. Dobar večer. Kako lijepa zabava. Oh, tko na djevo je, kako li je lijepa, tako li je lijepa. Zovu me Pepeljuga. Odista, priči djevo meni sad. Popravili ste zube nedavno, tako snježno bijeli pravili su. I plesali su cijelu noć. Kakvi su to čudni osjećaj? Može li to biti ljubav? O, moje srce tako brzo kuca. Što mi je činiti? Hoće li on mene voljeti? Pa zašto one dobre uvijek sa sobom razgovarat vole? Točno u ponoć Pepeljuga otrči kući i vrati haljinu ptice. Ptice, gdje ste ptice? Evo vam ova crna, ova roza haljina. Jer ja nikada neću imati muškarca kojeg volim. Prokleta sam. Život je tuga, bol, jad, tužna agonija. No, kako se žurila kući, Pepeljugi ispala jedna cipelica
cipelica na balu. Princ onda krene tražiti drugu koja stane u cipelici. U to doba navodno su se imali različit broj cipelica. Da li netko od vas cipelu izgubio, je? Daj meni, ja ću probati, to je moja cipelica, samo ću probati za malo s tim. Samo naprijed usko. No kako je cipela bila premalena, ona odreže sebi palac. Ok, sve u redu tamo, jeli? Cipelice, tamanče, Idemo, a to je. Vjenčat odmah, odnosno se. supač. Ničite u koču moju. Gubni, gubni, golubice, krsturi, cipelice, cipela je premalena, još nevjeste prave nema. Ti ocjekla balas na nozi si. Djevojka tita nisi. Cipelu skidaj, izlazi van, skoči moj. Ja nikad nisam imala balca. Princ se vratio. Druga sestra pokuša. Dobar dan. Ja znam da nedugo otiđao s jednom od vaših kćeri, no imali smo neke razmirice. Pa me zanima da li ima netko ko u cipelici probati može. Daj meni, ja ću probati. Samo ću ići za malo još sviđu. Naravno, biste na meni nije vrlina. No kako je cipela bila premalena, on učini jedinu razumnu stvar. Odreže svoju petu. Sve u redu tamo, jeli? Cipelica je tamanče. Idemo, a? Lijepa kao slika, ti si. Idemo sreću našu brakom ovdje. Idemo, šajmo. Gubni, gubni, golubice, krsturi, cipelice, cipela je premalena, još nevjeste prave nema. Da li i ti krvi miris osjećaš? Jelina, toj novi si krvi, ja vidim. A to? Ma ne, to sam se porezala dok sam se brijala. Imam jako dlakave pete. Ti petu sebi odreza spodobo jedna. Nevjesta ti moja nisi. Njoj si noge dlake nema. I princ se po treći put vratio kući. Dobar dan. Ja svjestan sam da nekoliko djeva sebi odreza štošta kako cipalo u staroj ovu. No znate, tjedo kako koja još ne odrezana ostave. Pamet vela mene ne krasi, ali zato pornost moja prenisa nema. Zato odlično da vlada. Ja sam. Ja ću probati cipelu. Ležan i prsti i sve, ne mislim, i... Ja ću probati cipelu. Da, Pristaje. to ti si sad, ja vidim. Jesam. I živjeli su sretno zauvijek. A zlim sestrama ptici iskopaše oči. Bez razlike. Bilo im je dosta. Ljudi, sve, osim scene sa zlim sestrama i mačkom, je bilo loše. To je bio užas, katastrofa. Hoću više alkohola, hoću više jada, više tuge, više emocija, jasno. A vas vi? Više strah i više gorile. Pa ljudi moji, proba je premijera za 2 dana. A ovo ne izgleda dobro, vi jeste li dobro svjesni? Idemo još jednom i dok sve ne bude dobro, ne želim vas uopće slušati. Sve ispočetka. Jednom li satima? Danima, tjednima. Fino. A vi ste mislili da će se ovo napraviti u 2 sata? E pa neće se napraviti u 2 sata. Zato idemo još jednom i radit ćete sve dokle ovo ne bude izgledalo kako treba. Je li jasno? Marko, ti si čuvar dvora, je li tako? Ti čuvaš ulaz u dvor, je li tako? Pa to je to ozbiljan posao. Je. Prema tome, hoću tebe vidjeti kao čuvara dvora. Ja zovem se Domagoj, ne Marko, Domagoj. I neće biti nikakav drugi čuvar na našem grupu, jer neće biti ništa. Vi ste užasni cijela ova predstava užasna. Zbogom. Očito je netko usto na krivu nogu. Ali koga nema bez njega se može. Ok, ljudi, jesmo spremni? Idemo još jednom. Ne se više. Da, ni mama. Ovo je kao zabavno, ne. Ne, ovo je totalni užas. Ja sam ovdje došao ispraviti jedinice iz hrvatskog, ali očito ću morati počitati te ovdje. Idete,
Ima malih tehničkih poteškoća, ali mi ćemo to sve riješiti. Zakako ni meni se više ne da. Mislim, 2 dana prije premijera nema glumaca. Nema glumaca, pa nas dvoje smo, pa mi ćemo to još bolje od njih. Žao mi je. Žao ti je, žao, ma ne, super. Super, nek ti još